Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Tata Jose Damax kan fay amapan agburas iti lubyas kan utong. Tapno maadaan da iti kwarta apang allowance da. Sumkad man tirik na dagiti dua, ngem kapilitan anapanda. Iti kaadada iti talon, inarapaap da ti agabrod. Tapno saandan nga agtrabaho iti talon. Tapno makaliklik da iti trabaho, napanimutang nefe iti kwarta. Sa dapim manaw ang nagpakabisera. Nasuron nga rod ti amada, idi naamuan na ti inaramid dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay kumangay asyak ti sumardang ita asamar. Ni manang feo. Asino tinapan imutang iti kwarta ken ne Marcy? Siyak imbaga ni Maxine, tatang. Basta ita asamar, awan ti agenrol. Agtrabaho kayo adwa. Handa kayo umatla ang timang bayad iti inutang yo. Marwam kayon. Tatang, sayang ano saan kami ang makapag-summer. Adda ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangedang ko. Awan ti agsamar, tapno amuyo matiriga ti agtrabaho iti talon. Danga kasan, dayta agarado kas kadag mula kadag sibog. Ay, tsaski. Basang, saan kayo kadian nag-enroll ita asamar? Saan, nana? Ay, sayang, tamaitantan ti panagturpos mi. Apay ngamin adi kayo nag-enroll. Dagiti anak ko kat ag-summer da. Jakman amo kadananang kun tatang. Di da kamot pinag-summer. Anya ka diti makagapo. Apay adida kayo pinag-summer. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano, kat di kayo mat ngamin tumultulong. Dagiti anak ko, kada awan klase yo, agawid da nga umay tumulong. Lakwandakman pa iti sabon, nana. Aglabaak ngamin. Sika ka di talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. Adda ngamin damag ko asadot ka kano. Uray ni Max akabsat mo. No kasta, agpaiso ti damag ko asaan kayo ang nag-enroll. Nakaaman yung matante. Nagpartak ka ti damagan. Ay, asino pa ingay, no diti broadcaster dito lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kayat yung asawan, ante. Ay, awanen sa balay. Ay, masuron ti amayo. Tay niyo tangyo ti kapsat yo adi namot gayam ammo. Kasapulan mi mat ngamin, ante. Adamot di tati mabalin nyo apang remedyoan. Hanggang sadot kayo lang amin. Ante, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mo't ti kwarta. Wala na, ante. Kaya't mi ngaminan ti agturpos adagos. Tapno makatrabaho kami. Alaman laengan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha? Nakisarita akin ni Ante Marcy, tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita? Mabalin mi pa iti ang ginrool, tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya da ita kondisyon, tatang. No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo mat. Awan ti adu apambaryo, tapno laang saan kayo nga umay tumulong. Nalawag, Undatang, basta saan kami asumardang iti panagadal mi. no makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo, sumardang kayon nga gadal. Kapilitan nga agawid ta, mapantumulong no awan klase ta. Nyapay ngay, imbaga ngamin ni nga nasimang, apasaray tumulong dagiti anak na no awan klase. Ay, naamuan dalakat nga rod nga agpampambar talaang no kasi nga awan klase ta. Sano, marites ngamin dagi abakit. Idanon na amin adirumbang nga idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom ngaw ti anyaman apalimod. Nga rod,
Inlimod ta ti kinasadot ta tumulong. Ngam na mo ang dalat tamot. Saan abali Tanulakot makaturpos ta. Pulos sadya kayaton tiag talon. Uray siyak matang. Pulos ajak kayat tagtalon. Uray, tadandanitan ang turpos. Imbag lakit din ta saan ang nagkuleho ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata. Babaan iti panagtalon na. Napagadal na ta. Barok, damag ko adakkel man gaya man tinaglakwam iti inapit mo nga iri. At damat basit, anti. Yung aramaten dagiti doa kakabsat ko ti daduma. Tap nagturpos da ni ti kolehyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito sa ni kuhayo. Wen nga rod, anti. No kuma, tanalaingak met. Mabalin ang nakaadalak kumamet. Angam, saan mo't ngamin, anti? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wen met kit di anti. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. At damat, anti. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanen. Dakkel tulakit iti kasapulan da no agabrod da, anti. Bay makaamu damot amangi remedyo iti pagabrod da. Kasanon ngay, no di da isubli, wenno bayadan kan ka. Imbag talasabat ka bayaw. Saan ako na mapan ija balayaw. Anya ko matigagaram ipag. Umay kayo kumaagluto ija balay intun umay alunes. Agturpos jay kakaanakan yaw. Katadama basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kumatimang kita kadagiti umay tumulong nga agluto bayaw. Agidan nga agpaiso jay agkabsat. Talima atawan ti kurso jay maysa. Idinto ta upat atawan mat jay maysa. Malpas metlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nga agpakolehyo. Imbag tanagagat kan napigsa ni Greg ijay talon ipag. Amang ano saan mi nabalinan kanila kay ikaw no da kamila ang tinagtrabaho para kadagiti dua bayaw. Dakkel nga agpaiso tinaitulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay akpay suday ta bayaw. Mabalin min ti agtugaw nga agina na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da Fekan Max. Mapantakan no inton Lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas metlangan ti paggasgastusan ni kabagis. Ay makaginawa dameton. Dita nga rutimbaga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusen. Tilaangan aramaten da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka di ibaga ni Greg nga dadakkel nga urnong na itibangko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na. Taamangan no utangan damanen. Di uray utangan da, basta bayadan da lakit di. Ay na, ammo konti ugali dagi jay adwa. Nalakadala ang alamlamyungan jay kabsat da. Sa bagay, adalukloko dagi jay adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwarta na. Ay, awan ko mati urnong na ita. Itata nakaturpos kayo nga agkabsat. Anya ka di plano yo. Dagi jay anak ko, mapanda ka no og trabaho ijay Manila. Ada ka di mo da asigot nga taga Manila, nana? Ayun adu ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga rod? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa'y ngamin. Kasta ka di. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho na iji Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi iji Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da. Apaman anakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Masuro na kanibakit si Mang. Iparamag na nga ada trabaho dagiti anak na iji Manila.
maragsakan la siguro mat amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpag nami. Makadanon kami to ija Israel. Saan laong a Manila? Agawaan nyo nga i-follow up atap no mabiet. O nanang, mapanak manin inton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no agiddan kayo amapan. Mangisalda tayon iti talon. Tasakaan minto kan ni Max, nanang. Payapurada mati ipapantayo ija Israel manang fay. Wanya rod, manutayo mat nga kukuyog. Tamay sala ang hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbag lakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo ngagkukuyog. Nagasat tayo. Ta iji pagadalan tayo ti imayan di amamo ti professor tayo a recruiter. Uy nga rod, magagaranak pa yun ang makadanon iji Israel. Santan ngagtalon pay. Hotel, wano restaurant ti pakaidistinuan ta. Daita pa nagtalon ti jakpulos kayat at trabaho. Payapurada kano ti ipapandagi ti dua ija Israel. Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Tainak nga rod mang biro iti mang salda iti daduma atalon. Wan sayang mat tinaytad ka nakwada nga oportunidad no di da pay lagamatan. Manmano day jayan. Nalakadala ang asakaan ti talon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken asa kaan da adagos, ta sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan, no agsweldodan, ije papatanda. Sayang di nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadalyo. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrodyo. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Joy. Dayta ti unaan mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Bumasitan at ipagmulaak. Sana bale, taipawitan da kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day ta amanang. Sayang ti daga, no saan tayo amasaka. Danag mon aya kabagis. Amangan no inton adda kayon iti abroad ket makalipat kayon. Aday yung amapasamak dayta. Agsublikan ka, titalon. Naggapan nyo ka di malammanang. Napan mi man intulod da fe ka ni Maxine iji airport. Anya? Airport ko nam samat. Mapanda ka di agpasyar ijay Boracay, wano ijay El Nido. Saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho iji Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Barang no nasaya ti matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam. Anya nga iti trabaho da ijay? Crew ka no iti restaurant ken hotel akay bangbangon iji Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayam. Ay, anya ka di tigatangam, manang. Apay nga tanga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtraptrabahuan tayo. Soldado sa kano matisigod anagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Iso nga ilako dadagita a house and lot? Nalabit kastamot ti damag ko. No medyo agbayag tayo dito kat saan amagatang dagita? Di mabalinta ti gumatang. Kastamot ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada kanumag. Kuna di nakasaok ang nabayag dito nalaklaka kano dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Sige, iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.